Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Բարեւ, ընկերներ, ուրեմն, Ինչպէս եք, ընկերներ, մենք կարօտցեր ենք ձեզի։ Մենք հիմա live ենք եւ ես Ժամը 7-ը։ Ուրեմն, ահա եղաւ ժամը 7-ը եւ միացան մեզի մեր ընկերները։ Դու Եւ շատ մը ընկերներ, այո։ Մեծ հայրիկ, ինչպէս ես։ Ես լաւ եմ, աղջիկս, շատ լաւ, դուն լա՞ւ ես։ Շատ լաւ եմ, Ինչպէս անցաւ այսօր, ինչ անուշիկ հագուեր ես։ Շատ շնորհակալ եմ, մեծ հայրիկ։ Որտեղէն եկար, ո՞ւր էիր։ Ուրեմն նորէն դարձեալ տարեդարձի էի եւ այսպէս ուզեցի վարդագոյն հագնիլ։ Արդէն դուն Կը սիրե՞ք վարդագոյն, իմ մանիշակագոյն։ Ես ալ շատ կը սիրեմ։ Որու՞ ձայնն է, հիւր ունենք մենք այսօր։ Այո, մեծ հայրիկ։ Ո՞վ են ասենք։ Բայց դուն իրենց գիտես ավելի։ Իրենք ինձ լաւ գիտեն։ Իրենք քեզի լաւ կը Այո, ես իրենց շատ ավելի լաւ, ես իրենց շատ լաւ կը ճանչնամ, այո։ Ընկերներ, եթէ մեզի նոր միացաք, յիշեցէք, որ մեզի կրնաք միանալ մեր դիմատետրի էջէն, Facebook-ի էջէն, Վանայ Ձայն-ի էջէն եւ մեզի live դիտել եւ այսօրուան մեր հիւրերուն պիտի ծանօթանանք։ Մենք շատ, շատ, շատ գեղեցիկ հիւրեր ունենք այսօր եւ տաղանդաւոր, չէ՞։ Պիտի ծանօթանանք։ Ծանօթացուր, եթէ կարելի է, Լուսիկ աղջիկս։ Ի՞նչ է անունդ։ Միրեյ։ Միրեյ, մականունդ ի՞նչ է։ Մխիթարեան։ Իսկ դուն։ Գայել Մխիթարեան։ Ու երկու քոյրիկներ եք։ Ո՞վ ձեզմէ մեծ է, ո՞վ ձեզմէ փոքր է։ Քանի տարեկան։ Քոյրիկ են, միան զոյգ չեն։ Քանի տարեկան ես դուն։ 8.5։ Դուն քանի տարեկան ես։ 6։ 6 կամ 7.5։ Մենք 7.5, 8.5 գիտենք, չէ՞։ Այո։ 7։ 7 կամ 7.5։ 7.5։ 7.5, 8.5 կարեւոր է։ 7.5, որովհետեւ ասկից առաջ մեզ հետ կը մասնակցեն, այո, 7.5, 8.5 կ'խօսենք, այո։ Ո՞ր դպրոցը կը յաճախես։ Մխիթարեան։ Վայ, մականունդ ալ Մխիթարեան է։ Այո։ Չէ՞։ Ինչ լաւ զուգադիպեց։ Ինչ լաւ, կը սիրես, չէ՞, դպրոցը։ Քանի՞րորդ դասարան ես դուն։ Երկրորդ։ Պէտք է Լուսիկ հարցնես հարցումները։ Ես երբեմն կը տեսնեմ քեզի։ Իսկ դուն քանի՞րորդ ես։ Երրորդ։ Երրորդ, երկրորդ եւ երրորդ։ Զբօսանքին կը տեսնուիք վստահ։ Այո։ Դասարանները զատ զատ եք։ Այո։ Վստահ։ Չէ՞։ Զբօսանքը նոյն զբօսանքը կը խաղաք։ Միասին կը խաղաք զբօսանքին կամ ամէն մարդ իր ընկերներուն հետ։ Ամէն մարդ իր Իր ընկերներուն հետ։ Չէ՞, տունը միասին։ Լաւ, ես հիմա ձեր մասին աւելի կ'ուզեմ գիտնալ, ձեր ազատ ժամերուն ի՞նչ կ'ընէք։ Կը պարեմ։ Կը պարե՞ս։ Ի՞նչ տեսակ պար։ Կը սիրես պարել։ Ի՞նչ տեսակ, հայկական պար կամ ոչ հայկական պար, տարբեր, կարծեմ։ Հայկական պար չէ։ Հայկական պար չէ։ Իսկ դուն, Միրեյ։ Կը սիրեմ երգել։ Երգել, ի՞նչ երգես։ Arabic, Oromo եւ English։ Օ, ի՞նչ գիտես երգել։ Ասանկ English բաներ։ Օրինակ։ Of Love։ Of Love, քիչ յետոյ Քիչ յետոյ կ'երգես մեզի, չէ՞։ Շատ լաւ։ Իսկ Գայել, դուն ի՞նչ կ'ընես, երգես, երգէդ զատ կամ պարերէն զատ, ներողութիւն, ուրիշ բան մը կը հետեւիս կամ Activity ի՞նչ կ'ընես։ Երգչախումբ կ'երթամ, հոն տեղ կ'երգեմ։ Ո՞ր երգչախումբ։ Ո՞ւր։ Նարեկացի երգչախումբ։ Ահա, ինչ լաւ, ուրեմն դուն դպրոց ալ պիտի երգես, չէ՞։ Երգչախումբ, բանին, երկուշաբթի դուք պատարագի ատեն պիտի մասնակցիք։ Վաղը այսինքն։ Այո, ուրեմն վաղը պիտի գաս երգչախումբ եւ որպեսզի երգես, ձայն չենք լսած, քիչ յետ պիտի լսենք ձայնդ, չէ՞։ Ի՞նչ պիտի երգես, ընդհանրապես ի՞նչ երգես երգչախումբին։ Ճիշդ է, որ հոգեւոր երգ պիտի երգեք։ Եկեղեցի երգ։ Եկեղեցական, այո։ Ո՞ր մէկ երգը շատ սիրած ես դուն երգած։ Սուրբ Աստուած։ Սուրբ Աստուածը, օքեյ, քիչ վերջ պէտք է Մեծ հայրիկ, ես քեզի հարցում ունիմ։ Դուն երբ որ փոքր էիր, ինչո՞վ կը զբաղէիք ձեր ազատ ժամերուն, կ'ուզեմ գիտնալ։ Մենք, աղջիկս, ազատ ժամ չէինք ունենար։ Activity-ներ չկար, չէ՞։ Կար, շատ activity-ներ, անշուշտ։ Ոչ, այսինքն Ապա թե ոչ, ինչպէս մեծցանք մենք, չէ՞, Կ'երթայիք պարի կամ գծագրութեան, Այո, այո, շատ բան կար, շատ բան ունէինք մենք։ Ես ոտնագնդակ շատ կը սիրէի, բայց քանի որ նիհար էի, շատ բարակ էի, ամէն անգամ որ գնդակ մը հարուած կ'ուտէի, գետին կը տապալէի, ատոր համար ինձ մամաս արգիլեց խաղալ։ Վերջը սկսայ տարբեր բաներով զբաղիլ, ես կը սիրէի, օրինակ համար, օդանաւ շինել։ Այդ մէկը արդէն Ձեռային, այո։ Այդ ատենուընէ սկսած եմ ես նաեւ, քանի կը սիրէի, ձեռային աշխատանք կ'ընէի ես ինձի, այսպէս բաներ կը բերէի, փայտի կտորներ եւ այլն, օդանաւ կը շինէի, յետոյ ասանկ շարժակներ կան, դինամո կ'ըսենք, չէ՞, բաթարիա խաղալիքներու մէջ են, ատի կը քակէի, ատի կը բռնէի, որպէս հովահար ընեմ օդանաւի, եւ տենցալով կախած այսպէս կը թռցնէի օդանաւը։ Այսպէս, այսինքն ձեռային աշխատանք։ Ձեռային աշխատանք, աւելի շատ այդ բաների վրայ կ'աշխատէի։ Անշուշտ նաեւ, երբ որ այդ տարիքի մէջ էի, միշտ անպայման եկեղեցի կ'երթայի եւ այդտեղ դպրութիւն կ'ընէի։ Պզտիկ տարիքից, քունս կու գար աչքէս։ Մեծ հայրիկ, ես ալ դպիր եղած եմ, գիտես։ Այո, Դպրուհի եղած եմ, այո։ Տեսա՞ք մենք ինչ լաւ բաներ ունենք, Գայել եւ Միրեյ։ Գայել եւ Միրեյ, հիմա ես ձեզի հարցում ունիմ։ Նախ կոմենտները կարդամ, որովհետեւ կոմենտներ եկած են։ Ալին Բոյաջեան գրած է՝ Գայել եւ Միրեյ, եւ սիրտ ղրկած է, գիտէք իրեն։ Ինքը ձեզի կը դիտէ։ Bye ըսէք, այսպէս։ Բարեւ, Ալին։ Աննա Մարիա Արամալին, անցեալ կիրակի օրուան հիւրը, ձեզի բարեւ կ'ըսէ, բարեւ։ Դարձեալ բարեւ ըսենք մեր Վանայ Ձայնի ունկնդիրներն են, մեր ընկերները։ Ուրեմն ես հիմա ձեզի հարցում մը ունիմ։ Դուք, որ միասին տունը կը մնաք, հետո դպրոց կ'երթաք, ամէն մէկը զատ զատ դասարան կը խաղայ։ Կը կռուի՞ք տունը։ Այո։ Ինչո՞ւ, օրինակ, ինչո՞ւ կը կռուիք։ Ես կը յիշեմ, քրոջս հետ շատ կը կռուէինք, ես, մեծ քոյրիկս, մեծ հայրիկ, մեծ քոյրիկս ինձի այսպէս կը ծեծէր։ Այո, եւ շանէտ աշխարհ կ'առնէր, բայց Եթէ ինձի կը դիտես, քոյրիկ, նորէն պիտի գամ հիմա։ Իրարու կը ծեծէք։ Այո։ Բայց իրենք կատակ կ'ընեն, խաղով կ'ընեն, այսպէս մասնաւոր։ Իրական չէ, իրական չէ, ոչ։ Այո, բայց մի ընէք, պէտք չէ ընէք։ Որովհետեւ հիմա շնիկ իրենց կը զատէ։ Մեծ հայրիկ, քեզի այս ալ պատմեմ, ես եւ մեծ քոյրիկս կը խաղայինք, ինչպէս Միրեյը եւ Գայելը։ Այո։ Ես աւելի փոքր էի, քոյրիկս աւելի մեծ էր, եւ բան մը կ'ըլլար, չարութիւն մը կ'ըլլար։ Ո՞վ կ'ընէր, դուն, վստահ։ Կ'ըլլար չէ, կ'ընէի ես։ Ինքն ալ, ես ալ։ Այո։ Ինքը շուտով կու լար, բայց ես, օրինակ, ինքն ալ ինձի զարկաւ, ես ալ իրեն զարկի, բայց ինքը կու լար, կ'երթար մամային կ'ըսէր, որ Դուն զարկիր։ Այո, եւ ես չեմ լար, որովհետեւ քիչ մը քաջ էի, այսինքն, այսպես բան չէի, լալկան չէի, այսինքն, քոյրիկս ալ կու լար, մամաս ինձի կը բարկանար, կ'ըսէր, որ, այո, որովհետեւ լացողը ես չեմ։ Հիմա ձեր մէջ ո՞վ կու լայ ամենարաջ։ Ո՞վ է լացողը ձեր մէջ։ Ես։ Ինչո՞ւ։ Դու մեծ ես, ճիշտ քեզի պէս, մեծ քոյրիկը։ Ուրեմն, ինչպէ՞ս կը հաշտուիք հետո, բայց շատ կարեւոր է, չէ՞։ Այո, անշուշտ։ Ամէն քոյրիկի մէջ կ'ըլլայ հարցեր, բայց հետո կը հաշտուիք։ Ինչ որ մենք կ'ուզենք, կու տանք։ Ահա։ Այսինքն, օրինակ, եթէ ինքը քեզմէ սանտերը ուզեց, դուն կ'ըսես՝ «Չեմ ուզեր տալ»։ Ինքը կ'ըսէ՝ «Կ'ուզեմ տալ», «Չեմ ուզեր, կ'ուզեմ», հետո կ'ըսես՝ «Լաւ, վնաս չունի, հրամմէ»։ Այո։ Այդպես է, չէ՞։ Կը համաձայնի այդ։ Այո, այո։ Բայց իրենց կռիւ չէ, աղջիկս, աս, քեզ, Լուսիկ աղջիկս, իրենք ընդհանրապես ասեն վիճաբանութիւն մը կը, որ Այո, այո։ Անհասկացողութիւն տեղի կ'ունենայ, ատոր համար քիչ բարձր կը խօսին, արդէն կը հասկնան, իրենք գիտեն, լաւ սորված են այդ մէկը, որ տունի մէջ պիտի չպռան։ Քանի որ քոյրիկս, կարծեմ, լայվը կը դիտէ եւ խնդալու նշաններ ղրկած է։ Ա, քոյրիկին բարեւ ըրէք։ Լուսիկի քոյրիկն է։ Ուրեմն ինչ ընեմ, իրականութիւնն է, չէ՞։ Բոլոր Լաւ որ չես դուն, քոյրիկ, հիմա ինչեր պիտի ըսէիր։ Մեծ հայրիկ, դուն եղբայրներուդ հետ կը կռուէի՞ր։ Չէ, ես բնաւ չէի կռուեր։ Բնաւ չէ պատահած։ Նախ կռիւ չէի սիրեր։ Բացարձակ, այո, տունի մէջ վէճ կ'ըլլար, այո, քոյր, եղբայր, բարձրաձայն խօսի, ատի կ'ըսէ լոյսը մարէ, ոչ կ'ըսէ ձայնը մարէ։ Այ, այդպիսի հարցեր են, այդպիսի հարցեր են։ Այ, ձայն հասցուր, ցածցուր կ'ըսէ, միւսը կ'ըսէ ոչ, TV-ն ցածցուր եւ այլն։ Այդպես, վիճաբանութիւն կը կռուէինք, ինչ պիտի դիտենք։ Որովհետեւ iPad չկար, երբ շատ փոքր էինք։ iPad չկար, տելեւիզիոն էր, եւ կը կռուէինք, ինչ պիտի դիտենք։ Ես, օրինակ, ասենք, Դորա շատ կը սիրէի, ինքը չէր սիրեր, եւ կռիւ կ'ըլլար։ Դուք ամէն մէկդ iPad ունի՞։ Ես տելեֆոն ունիմ, iPad։ Անոր համար այդպիսի կռիւ չի կրնար ըլլալ իրենց մէջ։ Ամէն մէկը իր ուզածը կը դիտէ։ Բայց եթէ, օրինակ, ձայնը շատ բանայ մէկը ձեզմէ եւ միւսը նեղանայ, կը պատահի՞։ Այո, բայց նանիս, այո, նանիս կ'ըսէ, որ ցածցուր ձայնը։ Այո, որպեսզի չխանգարէ մէկը։ Ապա թէ ոչ նանին երեխու վրայ կը բարկանայ։ Չէ՞։ Այո։ Լաւ, հարցում ունիմ, ձեր դասերուն ո՞վ կը նայի, դասերը։ Օրիորդը։ Եւ իրարու դասերը գոց կը սորվի՞ք, եւ որ լսէք Ոչ, զատ է։ Ուրիշ դաս կայ։ Միրեյը։ Այո, ես մեծ հայրիկ այդ, ինչու այդպիսի հարց եմ, որովհետեւ ես ալ քրոջս դասերը կը սիրէի սորվիլ, որովհետեւ ինձմէ մեծ էր երկու տարի։ Կը սորվէի, բայց չէ՞ որ ինձմէ երկու տարի մեծ էր, արտասանութիւնները կ'ուզէի սորվիլ, Բայց կը խառնուիս միշտ դասերովը։ Չէ, այո։ Ապրիս, ապրիս։ Ես plus կամ minus կանեմ որ, բայց քոյրիկս time կ'ընէ որ, ես Դժուար է։ Հա, բայց հիմա ես time սորվեր եմ։ Ապրիս։ Գնաց ես մէկ հատ բան մը։ Այո, 2 times 2, 4։ Ապրիս։ 3 times 3, 6։ 10 times 10, 12. 100. Հա, քոյրիկը շատ կը տեսա, ինչ լաւ, ապրիս, ապրիս։ Իսկ դուն, Գայել, ամենասիրած դասդ ո՞ր դասն է դպրոցը։ Թվաբանություն նորէն կը սիրէ։ Դու, Միրեյ։ English։ English։ Անոր համար մեզի պիտի երգէ։ Այո, այո, English բանը շատ։ Մեծ հայրիկ, հիմա ուրեմն երգ մը կունկնդրենք։ Միրեյ մեզի կ'երգէ, եւ ապա անցնենք մեր այսօրուան պատմութեան։ Օ, օրուան պատմութիւնը պատմենք։ Անշուշտ, վեր գիտես, Միրեյն ալ պատմութիւն ունի։ Միրեյն ալ պատմութիւն ունի։ Այո, շատ լաւ։ Նախ կ'ուզեմ իր երգը լսել։ Լսենք։ Մէկ տող պիտի գրեմ, մէկ տող կամ։ Աննա Մարիան, գիտես ինչ գրած է մեծ հայրիկ։ Ես Լուսիկին եւ մեծ հայրիկին շատ կարօտցայ, մենք ալ քեզի շատ կարօտցանք։ Ուրիշ, Ռիտա, Իշխան եւ Ժան Քրիստ, բարեւներ։ Գիտենք իրենց։ Անի իմ դասարանս է։ Իրակա՞ն։ Բարեւ ըրէք, բարեւ ըրէք, բարեւ ըրէք։ Ա, ձեզի կը դիտեն։ Ուրեմն, ընկերներ, շատ արագ երգ մը լսենք, ապա մեզի Միրի պիտի երգէ եւ մեծարիկը օրուան պատմութիւնը պիտի պատմէ։ Շատ լաւ, լսենք երգը։ Լսենք։ Ես եմ մեծարիկը հիմա, ես եւ աղջիկները հիմա երգերու մասին կը խօսենք, որ որ մէկ երգը պիտի երգեն անգլերէնով։ Երգեցինք եւ մեծարիկը ըսաւ, «Ատ ես չեմ գիտեր»։ Մեծարիկ, կարծեմ ձեր ատենին չկար, չէ՞։ Ոչ, մեր ատենը Հակոբ եղբայր, Հակոբ եղբայր, ատոնցը մոք, մոք, վազե մոք, կատուն քեզի պիտի բռնէ։ Մենք աս երգերը կ'երգէինք, քիչ լաւ էին։ Հիմա չի կայ։ Իսկ հիմա Միրեյը եւ Գայելը միասին պիտի երգեն, Diamonds-ը պիտի երգէք։ Յա, մէկ, երկու, երեք։ La la, a beautiful sea, I just to be happy. You and I, you and I, like a diamonds in the sky. You were shooting star I see, vision in ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're the diamonds in the sky. I know when, I know very when you... Չեմ գիտեր անիկա։ Լաւ, վնաս չունի, մինչեւ հետո բանը երթանք, կրկներգը ինչ է։ Ինչ լաւ երգեցինք, բայց։ No, no, երգը շարունակությունը, բառերը մոռցաք, ինչպես էր հետո, ինչպես կը շարունակվեր։ You and I, you and I, like a diamond in the sky. Այո, այո։ Ուրեմն, դուք ի՞նչ տեսակ երգեր մտիկ կ'ընէք տունը։ Ես English։ Ես English։ Հայերէն մտիկ չէք ըներ։ Հիմա դեռ օտոյի մէջ հայերէն լսեմ։ Իսկապես ապրեք, ապրեք, այո, մամային հետ։ Բայց ընդհանրապես որ English է, իրենց լեզուն։ Որու հետ եկած էք այսօր ստուդիո, ո՞վ բերաւ ձեզի։ Մաման։ Մաման բերաւ, ո՞ր է մաման, տեսեք, վայրեք մամային։ Ահա։ Եւ իրենք իրենց մազերն ալ Լուսիկին պէս ըրած են։ Ցոյց տուէք ձեր մազերը։ Այո, ո՞վ ըրած է աս մազերը։ Ո՞վ ըրաւ ձեր մազերը։ Ճիշտ Լուսիկին պէս ըրած է։ Մամային քով գացինք, բայց աշխատողները մամային քով ըրին։ Այսինքն, գործընկերը, չէ՞։ Այո։ Իրար հետ կ'աշխատին եւ ով, ի՞նչ է անունը, անողի մազը։ Ռոյ։ Ռոյ։ Ա, ձեր մազերը ըրաւ։ Իմ մազերս ալ Սփրեյ դրաւ հետո։ No, այո, այո, ինձ դրաւ։ Ա, քեզի չըրաւ։ Լաւ, Միրեյ, իմ մազերս ալ կրնան էլ հաճիս։ Կամ եղբօրս մազերը թող ընէ, Կաղանդ պապային։ Ադի երկար մազ ունի։ Չէ՞։ Մեծ հայրիկ, անհամբեր եմ գիտնալու, որ այսօր ինչ պիտի ըլլայ, ինչի մասին պիտի խօսիս։ Այսօր պատմութիւնը Սուրբ Գրային է, Աւետարանէն է, որ մեր բոլոր ունկնդիրները գիտեն, բայց քիչ մը աւելի մանրամասնութեամբ պիտի պատմենք, եւ անշուշտ տեղեակ ըլլան, մանաւանդ մեր փոքրիկները լսած պէտք է ըլլան, պէտք է իմանան։ Այսօրուայ պատմութիւնը, որովհետեւ մենք Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին գիտէք, որ Քառասնորդացի երրորդ կիրակին ենք, երրորդ կիրակին կը յիշատակենք, որու անառակ որդին, անառակ որդի ո՞վ է, ի՞նչ ըսել է անառակ որդի, մենք մի քանի բան պիտի բացատրենք եւ որու մէջ են բառ մը պիտի ընտրենք քիչ ետք եւ հարցում պիտի ըլլայ այդ բառին վրայ։ Այսինքն պիտի գիտնանք, Ուրեմն, ընկերներ, լաւ մտիկ ըրէք, որովհետեւ այսօրուան պատմութենէն բառ մը պիտի ընտրէ մեծ հայրիկը եւ այդ բառին իմաստը պիտի հարցնէ։ Այո։ Ահա, պատրա՞ստ էք։ Շատ լաւ։ Լսենք։ Ուրեմն ժամանակին կար, չկար, մարդ մը կար եւ շատ հարուստ էր, երկու որդի ունէր, երկու զաւակներ ունէր։ Գիտեմ ասի ես։ Գիտես։ Այ, անցյալ տարի պատմեցի մեծ հայրիկ մեզի, բայց կարեւոր է, չէ՞, մեզի նոր Անշուշտ, պէտք է միշտ յիշենք։ Եղեր գանձերը կան, ուր էր, ինչ էր, գանձերը պահեր է, ինչ էր, բայց Չէ, ուրեմն ուրիշ բան է ադիկա, պատմություն, տարբեր բան։ Ուրեմն, երբ որ լսենք հիմա, տեսնենք, թէ ինչ պիտի պատահի։ Ուրեմն այս հարուստ մարդը ունի երկու զաւակներ, մէկը մեծ է, կրտսեր, եւ երէց մեծը եւ կրտսեր զաւակը։ Ուրեմն ասոնք շատ լաւ կ'աշխատին, ամէն իր գործը կ'ընէ եւ այլն, պզտիկը, պզտիկ տղան, միտքը այսպէս տարբեր գաղափար մը կայ եւ կը փափաքի, որ իր բոլոր հարստութիւնները իր հօրը ողջութեան առնեն, բաժնէ, այդ ժառանգը, որ պիտի տայ հայրը երկու եղբայրներուն, հիմա բնէ առնէ եւ ինքը ալ բաժնուի իր հօրմէ եւ իր տունէն։ Կ'երթայ հօրը քով, կ'ըսէ. «Հայրիկ», կ'ըսէ, «հաճիս», կ'ըսէ, «ինչ որ ժառանգ պիտի տաս», կ'ըսէ, «ինծի բաժին կինը, հիմա բնէ տուր», կ'ըսէ, «եթէ կարելի է, ես պէտք ունիմ», կ'ըսէ, «պիտի առնեմ եւ պիտի գոհանամ ատոնով»։ Հայրը քիչ մը կը նեղուի, կ'ըսէ. «Տղաս, հիմա ժամանակը չէ, ինչո՞ւ ալ պիտի ընես» եւ այլն, պարապի չի ծախսես այդ դրամը։ «Չէ, չէ», կ'ըսէ, «ես պէտք ունիմ, կ'ուզեմ առնել», կ'ըսէ, «կ'ուզեմ զուարճանալ, ուրախանալ, կը բաւէ», կ'ըսէ, «շատ յոգնեցայ», կ'առնէ եւ այդ դրամը կը բաժնուի, այսինքն, կ'առնէ եւ կ'երթայ։ Բոլորովին քաղաքը կը ձգէ, այդ երկիրը, տարբեր երկիր մը կ'երթայ։ Եւ հոն այդ ունեցած դրամով լեցուն բարեկամներ կ'ունենայ, լեցուն ընկերներ կու գան, ահագին ընկերներ, հետը կ'ուտեն, կը խմեն, կը զուարճանան, դրամները կը ծախսեն։ Պոռնկութեան կ'երթայ, ամէն ինչ կը վերջանայ, դրամը, վերջացան կը տեսնէ, որ դրամ չէ մնացած, ինչ պէտք է ընէ, չի կրնար, պահ մը կը մտածէ, այդ երկիրն ալ կը պատահի, որ իր չարբախտէն սով մը կը տիրէ։ Սով, այսինքն, անօթութիւն, ուտելիք չկայ, բան չկայ, ինչ պիտի ընէ։ Այսինքն, այդ երկիրը, որ ինքը գնաց, իր հետ դրամ կար, որ իրեն պապան տուած էր, չէ՞։ Այդ դրամը հոնտեղ ծախսեց, վերջացուց, ինչ պիտի ընէ, առանց դրամի մնաց։ Ինչ պէտք է ընէ հիմա այլեւս, պէտք է գործ մը աշխատի, որպէսզի դրամ վաստկի, չէ՞։ Կը մտածէ, կը մտածէ, այնտեղ մէկ հատ մէկը կայ եղեր, որ ագարակ ունի, որու մէջը խոզ կ'արածեն, կ'ելլէ կ'ըսէ, գնա այդ խոզերը արածէ։ Ինքն ալ կ'երթայ, ուզեց, խոզը ո՞ւր կ'ապրի, ի՞նչ տեսակ տեղ կ'ապրի, գիտէք, չէ՞։ Այո, ցեխերու մէջ, աղբերու մէջ, կ'ելլէ աղբէն կ'ուտեն անոնք, չէ՞։ Ուրեմն կը մտածէ, բայց անօթի է, ինչ պէտք է ընէ։ Կը ստիպուի խոզերուն այդ կերած ուտելիքներէն ալ ուտել ինքը։ Բայց այդ ատեն որ կը սկսի նեղանալ եւ կը սկսի կամաց-կամաց զղջալ, կ'ըսէ, որ իմ հօրս տունը, կ'ըսէ, լեցուն գործաւորներ կան, ինչ որ կ'ուտեն, կը խմեն, կ'աշխատին, ես, կ'ըսէ, իմ հայրս է, ետ վերադառնամ, արդեօք, կ'ըսէ, կ'ընդունի ինծի որպէս գործաւոր, ոչ թէ որպէս իր զաւակը, որովհետեւ գիտէ, որ ինքը իր հօրը խօսքը կտրեց, չյարգեց իր հօրը։ Զղջաց։ Զղջաց, բայց գիտնալով, որ հայրը թերեւս կրնայ խիստ վարուիլ, կ'ըսէ, գոնէ երթամ գործաւոր աշխատիմ պապայիս քովը։ Ինչ կ'ըսէք, հայրիկը պիտի ընդունի իրեն կամ պիտի չուզէ։ Պիտի ընդունի։ Չուզէ, կ'ըսէ Միրեյը, իսկ Գայելը կ'ըսէ։ Տեսնենք հիմա ինչ պիտի ըսէ։ Ուրեմն ճամբայ կ'իյնայ այս, ըսենք, ծեր զաւակը եւ կը մօտենայ դէպի իր գիւղը եւ կը հասնի իր քաղաքը եւ կը հասնի իր տան մօտ, մեծ պալատ մըն է, հեռուէն ո՞վ կը տեսնէ, իր հայրը։ Ամա կը տեսնէ, որ իր զաւակը կու գայ, բայց ինչ վրան աղտոտ, ցեխոտ, անմիջապէս հայրը ինչ կ'ընէ, վազելով քովը կը հասնի, առաջ որ տուն գայ, ինքը կը վազէ հայրը, եւ վիզին կը փաթթուի, կ'առնէ զինքը, անմիջապէս կը հրամայէ իր ծառաներուն, գացէք, կ'ըսէ, մատանին բերէք, կօշիկ բերէք, կ'ըսէ, հագուելիք բերէք, լոգցուցէք, լուացէք զինքը, մաս մաքուր ըրէք, կ'ըսէ։ Եւ այդպէս ալ կ'ընեն, եւ հիմա գացէք, կ'ըսէ, պարարտ եզը մորթեցէք, եւ պիտի ուտենք, պիտի խմենք, պիտի զուարճանանք, պիտի ուրախանանք։ Եւ այդպէս ալ կ'ընեն ծառաները, չէ՞, որ ծառաները պէտք է հնազանդին իրենց տիրոջը, կ'երթան, կը պատրաստեն խնճոյքը եւ կը սկսին երգել, պարել, ինչաւոր աղմուկներ, ձայներ կ'ելլեն երգելու, հեռուէն միւս եղբայրը իր որ բարի էր, չէ՞, պապային խօսքը եւ գիշեր ցերեկ կ'աշխատէր, այո, հեռուէն կը մօտենայ իր տան մօտ, կը լսէ, որ տունին մօտ աղմուկ կայ, ձայն կայ, խրախճանք, խնճոյք եւ այլն, կը հարցնէ այդտեղ անցորդին, ի՞նչ կայ, կ'ըսէ, մեր տան մօտ եւ այլն։ Օ, կ'ըսէ, լուր չունի՞ս, եղբայրդ եկաւ, կ'ըսէ, վերադարձաւ, եղբայրդ որ կորսուած էր, կ'ըսէ, գտնուեցաւ, եկաւ, իր հօր տունը եկաւ։ Ինքը քիչ մը կը նեղանայ, կ'ըսէ, որ աս ինչ խօսք է, կ'ըսէ, երեւակայէ, որ իմ եղբայրս ինչեր ըրաւ եւ հիմա եկեր են այստեղ խնճոյք կ'ընեն։ Երթամ, կ'ըսէ, իմ պապայիս գանգատիմ, աս ինչ է։ Կը մօտենայ հօրը, կ'ըսէ, ի՞նչ է, հայրիկ, կ'ըսէ։ Տղաս, ի՞նչ կ'ըսես, եղբայրդ մեռած էր, ողջնցաւ, կորսուած էր, գտնուեցաւ, պէտք է ուրախանանք։ Հա, բայց, կ'ըսէ, բոլոր հարստութիւնդ առաւ, գնաց ծախսեց, կ'ըսէ, եւ անիմաստ բաներու ծախսեց, ընկերներուն հետ գնաց, կերաւ, խմեց, զուարճացաւ, եւ հիմա եկեր է, կ'ըսէ, եւ ես ասքան քեզի հնազանդ եղած եմ, քեզի խօսքէ դուրս չեմ ելած, եւ ո'ւ մէկ հատ ինծի համար բան մը չըրիր։ Աս եղբայրս, որ ամէն ինչ ըրաւ, իրեն համար այսօր խրախճանք, խնճոյք կ'ընես, կը սարքես։ Կ'ըսէ, տղաս, կ'ըսէ, մի նեղուիր։ Իմ ամէն ունեցածս արդէն քեզի է։ Ինչո՞ւ համար կը նեղուիս։ Եւ իսկ եղբայրդ ալ, կ'ըսէ, քու եղբայրդ է, քանի որ աս եղբայրդ կորսուած էր, հիմա գտնուեցաւ։ Պէտք չէ ուրախանաք, կ'ըսէ, եւ այդպէսով կը համոզուի եւ անշուշտ կը հասկնայ, թէ իւրաքանչիւրը ինչ է, եւ այսպէս ուրախ, զուարթ կ'ապրին։ Ուրեմն ներեց։ Չէ՞, պապաները, մամաները չեն նեղուիր մեզմէ, ինչ ալ պատահի, ինչ ալ ըլլայ։ Անշուշտ պիտի ներեն, անշուշտ, բայց կարեւորը պէտք է զղջանք։ Եթէ չզղջաք, մաման, պապան կը սպասեն, որ դուք պէտք է երթաք ներողութիւն ըսէք։ Եթէ ներողութիւն չըսէք, դիւրին, դիւրին ձեզի։ Եւ որ մամային նեղացնէք, հետո երթաք sorry ըսէք, կը ներէ, չէ՞։ Պէտք է անպայման երթաք եւ ըրած յանցանքդ ըսէք։ Օրինակ, դպրոց ալ կը պատահի, չէ՞, երբեմն սխալ բան մը կը պատահի, գացէք օրիորդին ըսէք։ Մի քաշուիք, ընդհակառակը, եթէ խոստովանիք, օրիորդը ձեզի աւելի պիտի սիրէ, քանի որ պիտի ներէ։ Այո։ Եթէ չըսէք, ընկերդ պիտի գայ, որ ինքը ըրաւ, Միրէյ ըրաւ, ոչ Կայէլ ըրաւ, ոչ Միրէյ ըրաւ, պիտի բարկանայ, չէ՞։ Մեծ հայրիկ, շատ comment-ներ եկաւ, շատ արագ պիտի կարդամ։ Կարդանք։ Մտիկ ըրէք, որովհետեւ կարծեմ բոլորը ձեզի համար են։ Ուրեմն, Լարա Երեմեան Սարգսեան, good luck, Միրէյ եւ Կայէլ, from Լիլիթ։ Ո՞վ է Լիլիթ։ Լիլիթ։ Բարեւ ըրէք, բարեւ ըրէք։ Միրէյ, I love you from Angela։ Դարձա՞ք։ Բարեւ ըրէք ամենուն։ Hello, Կայէլ, from Քրիս Բոզոյան։ Ո՞վ է, ո՞վ է։ Ձեր դասարանն է, ո՞ր դասարանն է։ Երրորդ, մեր դասարանը։ Ահա։ Մեղրի Բասմաջեան գրած է՝ Կայէլ եւ Միրէյ քովնասիրտ, ո՞վ է։ Ո՞վ է։ Մեղրի, հա։ Մեղրի Բասմաջեան։ Ուրեմն բարեւ ըրէք, բարեւ ըրէք, բարեւ ըրէք։ Ռիտա, I love you։ Ո՞վ է, ո՞վ է Ռիտա։ Ինչ Ռիտա։ Ռիտա, չեմ գիտեր մականունը։ Երեք հատ Ռիտա ունենք։ Ուրեմն երեք Ռիտաները։ Անուշիկները պապային։ Ո՞վ է։ Ո՞վ է։ Ո՞վ գրած է անուշիկները պապային։ Պապաս։ Ուրեմն նայեցէք պապային, բարեւ ըրէք։ Վիգէն։ Այո։ Ուրեմն ձեզի ո՞վ կը դիտէ, դուք որ կը սպասէք որ տեսնեն։ Cousin-ս։ Cousin-դ, ուրիշ ո՞վ կ'ուզէ։ Ո՞վ կը դիտէ ձեզի այսօր։ Ո՞վ լուր ունի, այո։ Ընկերս։ Ընկերդ, ուրիշ ո՞վ լուր ունի որ ձեզի պիտի դիտէ այսօր։ Մօքուրներս։ Եւ ուրիշ, ուրիշ, ուրիշ ո՞վ կայ։ Պապաս, արդէն նայած։ Մէկը կայ որ ձեզի շատ կը սիրէ եւ ձեզի։ Ո՞վ է, ո՞վ է։ Հայր Մեսրոպը։ Հայր Մեսրոպը, բարեւ ըրէք, բարեւ, հայր Մեսրոպ։ Ուրեմն, ընկերներ, հիմա ես մի քանի հարցում ունիմ, ապա պիտի անցնենք Միրէյին պատմութեան, Միրէյը պատմութիւն ունի կամ Կայէլը։ Միրէյը։ Միրէյը։ Շատ լաւ, նախ հիմա ձեզի հարցում ունիմ ես։ Դուք երբ մեծնաք, ի՞նչ որոշած էք աշխատիլ եւ ինչու՞։ Միրէյը առաջ։ Ես կ'ուզեմ որ դոկտոր ըլլալ։ Բժշկուհի, ինչու՞։ Քանի որ աղուոր է։ Եւ ինչի՞ բժշկուհի։ Ակռայի։ No, ակռայի չէ։ Շունիկներու։ Շունիկներու։ Անասնաբույժ։ Անասնաբույժ պիտի ըլլայ։ Ահա, Աննա Մարիան ալ անցեալ կիրակի այդպես ընտրեց։ Օ, ինչ լաւ բան։ Իսկ դուն, Կայէլ։ Փաստաբանուհի։ Հայտնի արդէն, հայտնի է, փաստաբաններէս կը խօսի։ Չէ՞։ Եւ ինչու՞։ Խօսիլ կը սիրէ։ Որովհետեւ լեփթոփը ունիմ։ Հա, այո։ Եւ կ'ուզէ պաշտպանել իրաւունքները, այո։ Ժողովրդի իրաւունքները, չէ՞։ Օրինակ, եթէ ես եւ մեծ հայրիկը, հիմա իբր թէ փաստաբանուհի ես, ես եւ մեծ հայրիկը, այս մելանը մերը չէ, Կայանն էր, իբր թէ։ Ես արի ըսի որ մեծ հայրիկ, ասիկա իմս է, մեծ հայրիկը ըսաւ, իմս է։ Ի՞նչ կ'ընես։ Իմս է։ Որ բայց մենք հոս քիչ առաջ դուրսը գտանք։ Աս իմս է։ Ի՞նչ կ'ընես։ Աս իմս է, մեծ հայրիկ, ես գտայ։ Ոչ, իմս է։ Դուն գտար, բայց ես այստեղն արի, իմս է։ Իրենինն է։ Ինչպէս իրեն կ'ըլլայ։ Որտեւ հետն էր։ Հա, բայց իր հետն էր, բայց ասիկա հոս էր։ Ոչ իրն է, ոչ իմս է, արի։ Է, ոչ քուկինդ է, ոչ իրենինն է։ Որու է ասի։ Ուրեմն որու է, որու կը պատկանի ասի։ Այդեն Կայանին է։ No, հետը գտանի։ Որովհետեւ հոս գտանք, պէտք է հոս մնայ, չէ՞։ Եւ որ ես տուն երթամ, հետս պէտք չէ տանիմ, չէ՞, իմս չէ, Կայանինն է։ Այո, արդէն վաղը աս բաները ամէն կը սորվիս, եւ կը սկսիս դուն իրաւաբան ըլլալ, եւ կը սորվիս այնպիսի բաներ, որ մենք պէտք ունենք, չէ՞։ Միրէյ, պատմութիւնդ լսենք։ Լսենք պատմութիւնը։ Հեռաձայնի մէջ, Այո, գիրքը տունը մոռցեր է։ Չէ՞ որ վաղը դպրոց պիտի երթայ։ Այո, այո։ Դպրոցական գիրքերու մէջ ամէն մէջ մնաց, մոռցաւ։ Ապրիս, անանկ է, չէ՞։ Իսկ անգլերէնով է։ One sunny morning, Mirei was walking in the garden with her little dog Cherry. Cherry's tail was wiggling happy and Mirei felt something suddenly in the air. Suddenly they heard a soft cry sound. "Who is that?" Mirei asked gently. Behind a big green bush, they found a small white rabbit. The rabbit was scared and trembling. Trembling, and "I am lost," said the rabbit. "I can't not find my home." Mireille looked at Cherry. Cherry looked back at Mireille. They both knew what to do. "Don't worry, we will help you." The moral of the story: helping others brings happiness and makes you truly special. Լաւ, հիմա եթէ հայերէնով պիտի բացատրես մեզի մեծ հայրիկին, քանի որ մեծ հայրիկը շատ անգլերէն չի գիտեր, աւելի հայերէն գիտէ, եթէ հայերէնով պիտի բացատրես իրեն, ի՞նչ պատմութիւնը։ Ես հայերէն գիտեմ։ Շունիկը եւ բանը։ Միրեյը։ Նապաստակը։ Նապաստակը։ Ամա ես Միրեյը լսեցի։ Այո, ի՞նչ եղաւ, ի՞նչ կ'ընէր Միրեյը։ Ես շունիկի հետ կը քալէի կոր, եւ մենք լսեցինք բան մը, Ձայն մը, չէ՞։ Ձայն մը, հա, բանին մէջն էր, ասանկ։ Խոտերուն մէջ։ Հա, եւ կը վախնար կոր։ Դողար, չէ՞, ասանկ վախնար։ Այո։ Տունը չի գտներ կոր։ Հետո ես եկայ օգնեցի, տունը գտաւ։ Օգնեցինք, այսինքն։ Դուն եւ շունիկը միասին։ Եւ մորալը ի՞նչ էր պատմութեան։ Ի՞նչ կը սորվինք պատմութենէն, որ իրարու օգնելը ի՞նչ է։ Օգնելը աւելի լաւ է։ Այո, շատ կարեւոր է, չէ՞, մէկս միւսին օգնելը։ Ապրիս, ապրիս, ասի շա պատմութիւն դու պատրաստեցիր։ Նա։ Հա, գիրքի մէջ է։ Մաման ինձի պատրաստեց սուրփրայզ ըրաւ։ Բա, մէջը քու նկարդ կա՞յ։ Եւ շնիկիդ նկարը կա՞յ։ Չէ՞։ Շնիկ ունին իրենք, ի՞նչ է շնիկին անունը։ Չերի։ Չերի, ինչո՞ւ Չերի։ Լուսիկ աջը կարացար։ Է, որովհետեւ մենք Չերի կը սիրեք։ Այո, Չերի կը սիրենք որը։ Ահա, իսկ լաւ, եթէ Չերի ըսես նե շնիկին, քեզի ինչպէս կը նայի, խնդալով կամ նեղուած։ Ուրախ իր անունով։ Կը նայի, կը խնդայ, բայց հետո ետ կը դարձնէ։ Ինչպէս կրնաս գիտնալ, որ շնիկդ ուրախ է եւ Երբ որ պոչը շարժէ, խնդայ, եւ քիթը բանը լանէ։ Հա։ Այո, ուրախ կ'ըլլայ, այսինքն։ Լաւ բան է, լաւ որ մենք անանկ չենք, եթէ ուրախ ըլլայ քիթերնիս հոսի, ինչ պիտի ընենք ամէն վայրկեան, թաշկինակ պիտի առնենք, այսպէս ընենք, ուրախ ես, ուրախ ես, հա, ասա։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, հիմա օրուան հարցումը, մեծ հայրիկ, դուն հարցուր։ Ա, մեր այսօրվա օրվա հարցումը ինչ էր, պատմութենէն մենք առնենք, չէ՞։ Պատմութենէն առնենք, ժառանգ ի՞նչ ըսել է, ժառանգ։ Ժառանգ բառը։ Ժառանգ ի՞նչ ըսել է։ Քիչ մը դժուար է։ Չէ, դու մի վախցուր, մի վախցուր։ Մեր փոքրիկները մի կարծէք, ինձ պէս չեն։ Ուրեմն, ընկերներ, ժառանգ բառը ի՞նչ կը նշանակէ, կրնաք բացատրել երկար, երկար։ Թող սորվին։ Ժառանգ, ժառանգութիւն, ժառանգ, ի՞նչ ըսել է ժառանգ։ Ժառանգ բառը, ընկերներ, եթէ գիտէք պատասխանը եւ կ'ուզէք շահել տոմս մը, որպէսզի երթաք Trioland Playground եւ երթաք խաղաք, հեռաձայնեցէք 71748651 թիւին, կը կրկնեմ, 71748651։ Ժառանգ բառը ի՞նչ կը նշանակէ։ Կրնաք դուք բացատրութեամբ ըսել այս։ Օրինակ, երկու եղբայրները իրար միջեւ ժառանգը պիտի բաժնուին։ Հայրը պիտի տայ իրենց ժառանգ։ Ժառանգը, ի՞նչ կը նշանակէ ժառանգ։ Եթէ բաժնեն։ Այո, եթէ բաժնեն, չենք կրնար օգնել մեր ընկերներուն։ Հիմա ընկերները պիտի փոխանցեն։ Ժառանգ ի՞նչ կը նշանակէ, ընկերներ։ Պիտի ըսէք։ Եթէ բառը գիտէք, բառին իմաստը գիտէք, եթէ ուզէք շահել տոմս մը, որպէսզի երթաք Trioland Playground, հեռաձայնեցէք 71748651 թիւին, լսենք երգ մը եւ կը սպասենք ձեր հեռաձայնները։ Ժառանգ բառը։ Ժառանգ։ Ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ։ Մեծ հայրիկ, դուն կրնաս գրել անուններ, հաճիս։ Ո՞վ ես դուն։ Քրիստիանա Արամալի։ Ա, ինչպէ՞ս ես, Քրիստիանա։ Լաւ եմ։ Ինչպէ՞ս է Աննա Մարիան։ Լաւ է։ Քրիստիանա, գիտեմ բառը քիչ մը կրնայ ըլլալ ծանր է, բայց վստահ եմ դուն արդէն իմաստը գիտես եւ սորվեցանք։ Ժառանգ բառը ի՞նչ կը նշանակէ, Արամալի, մեծ հայրիկ, Քրիստիանա Արամալի։ Ժառանգ բառը։ Ըսել է թէ որ մէկը միւսին կը մնայ։ Մէկը միւսին բան մը կը ձգէ, չէ՞, ժառանգ կը ձգէ, բան մը կը ձգէ։ Այո։ Իրեն կ'ըլլայ։ Ահա։ Քրիստիանա։ Այո։ Ես գիտեմ, որ դուք կենդանի մը ունիք։ Հիմա Միրէյը եւ Գայէլը շունիկ ունին, անունը Չերի է։ Դուք ի՞նչ ունէիք, մոռցայ, ի՞նչ էր այդ կենդանին անունը, որ ունիք։ Guinea pig։ Ի՞նչ էր անունը, մոռցայ։ Բրաունի։ Ա, Բրաունի էր անունը, շատ լաւ։ Աննան պիտի խօսի՞։ Այո, պիտի խօսի։ Բարեւ, Աննա։ Բարեւ։ Աննա Մարիա Արամալի, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ։ Այսօրուան հիւրերը տեսա՞ր, իրենց անունները կը յիշե՞ս, եթէ հարցնեմ։ Այո։ Ի՞նչ։ Մէկը միւսին կը մնայ։ Ժառանգը, այո։ Բայց մեր այսօրուան հիւրերը, անուշիկ աղջիկներուն անունները գիտե՞ս։ Այո։ Ի՞նչ է։ Գայէլ եւ Միրէյ։ Ապրիս, ինչ լաւ մտիկ կ'ընես, ապրիս։ Ապրիս։ Տեսնենք հաջորդ հեռաձայնողը ով է։ Ցտեսութիւն։ Ուրեմն, ընկերներ, եթէ գիտէք պատասխանը, հեռաձայնեցէք Վանայ Ձայն, 7174861։ Կը կրկնեմ, 7174861։ Մեծ հայրիկ, ի՞նչ էր հարցումը։ Ուրեմն հարցումը կ'ըսէ, ի՞նչ է ժառանգ բառին իմաստը։ Ի՞նչ ըսել է ժառանգ։ Ուրեմն, ընկերներ, եթէ կ'ուզէք շահիլ տոմս մը, որպէսզի երթաք Տրիոլանտ Playground եւ խաղաք, կրնաք հեռաձայնել մեր թիւին, 7174861, հեռաձայն, ալօ։ Ո՞վ պիտի պատասխանէ ձեզմէ։ Ո՞վ պիտի խօսի, ալօ, ըսէք, ալօ։ Ալօ։ Հայ։ Ո՞վ է մեզ հետ խօսողը։ Ո՞վ է մեր հետ խօսողը։ Ռուլա։ Մականունդ ի՞նչ է, Ռուլա։ Դրեյէ։ Ռույա։ Ռուլա, Ռուլա Դրեյէ։ Այո։ Եւ ես Գայէլ Միքայէլեանը եւ Աննա Մարիա Միքայէլեանը։ Օ, Գայէլ Միքայէլեան եւ Աննա Մարիա Միքայէլեան։ Ի՞նչ է ձեր պատասխանը։ Երգ ալ դրած են։ Ահա։ Ի՞նչ է պատասխանը։ Ի՞նչ է ձեր պատասխանը, ի՞նչ կը նշանակէ ժառանգ։ Պատասխանը լսեցի՞ք։ Հարցումը։ Ի՞նչ կը նշանակէ ժառանգ, աղջիկներ։ Ո՞վ են, Աննա Մարիա։ Աննա Մարիա Միքայէլեան, չէ՞։ Այո։ Այո։ Ի՞նչ է ձեր պատասխանը։ Ի՞նչ կը նշանակէ ժառանգ։ Հարցուցէք, ի՞նչ կը նշանակէ։ Պատասխանը լսեցի՞ք։ Ի՞նչ կը նշանակէ ժառանգ։ Աննա Մարիա։ Այո։ Աղջիկին երթայ։ Ժառանգ, ժառանգ, ի՞նչ կը նշանակէ։ Որ աղջիկին քով երթայ։ Օ, աղջիկին։ Ո՞ր մէկ աղջիկին։ Պատմութիւն լսեցի, քիչ առաջ որ պատմեցի։ Նայեցէք, լաւ մտիկ ըրէք։ Ժառանգ, բան մը, որ ի՞նչ կը մնայ։ Որ ընկերները միւսը Մէկը միւսին, կամ թող հետեւի, վերջապէս մէկը միւսին բան մը կը Տանի։ Կը տանի, չէ, կը Թող հետեւի մեզի, որպէս վերջապէս գիտնայ ճիշդ։ Հետեւեցէք, ես հիմա ձեր անունը պիտի գրեմ։ Գրեցէք, չէ, Աննա Մարիա։ Ժառանգութիւն կամ ժառանգ, ի՞նչ է։ Ժառանգ, իմաստը։ Լաւ, ձեզի առիթ պիտի տամ, հիմա եթէ տունը բառարան չունիք, Google-ի վրայ Նայիրի Dictionary գրեցէք եւ ժառանգ գրեցէք եւ նայեցէք ինչ կը նշանակէ եւ ետ ինձ հեռաձայն ըրէք, կամ մաման թող օգնէ ձեզի։ Եղա՞ւ։ Այո։ Կը սպասեմ, ես ձեր անունը գրած եմ։ Գայէլ Միքայէլեան։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ընկերներ, գիտեմ, կրնայ ըլլալ քիչ մը բառը դժուար է, բայց վստահ եմ, ձեր մամաները ձեզի կօգնեն, կրնաք օգտագործել բառարան մը։ Ուրեմն, ընկերներ, մեր թիւն է 7174861, կը կրկնեմ, 7174861։ Եթէ արդէն հետեւած էի պատմութեան։ Պիտի գրեմ, որ աղջիկները կարդան։ Գիտէք, կարդալ չէ անշուշտ հայերէնով։ Ահա։ Շատ լաւ։ Անշուշտ գիտեն կարդալ։ Հայկական դպրոց կ'երթան։ Հապա։ 71։ Բարձր, Գայէլ, բարձր։ 7174861։ Հազիւ թիւը ըսիր, հեռաձայն եկաւ։ Արդէն։ Ըսէք, ալօ։ Ալօ։ Բարեւ։ Ո՞վ է ասի։ Ո՞վ է մեզ հետ խօսողը։ Անունս Լուկաս Պերպերեան է։ Կը ճանչնա՞ք իրեն։ No. Ինչպէ՞ս ես, Լուքաս։ Լաւ, դուն։ Ո՞ր դպրոցը կը յաճախես, մեր դպրոցէն չէ՞։ Դուք։ Մենք շատ լաւ ենք։ Դուն ո՞ր դպրոցը կ'երթաս։ Ո՞ր դպրոցը կը յաճախես։ Ես Սուրբ Խաչ կ'երթամ։ Սուրբ Խաչ։ Եւ քանիերորդ դասարան ես։ Հինգերորդ։ Հինգերորդ դասարան ես։ Լուքաս։ Պատմութիւնը լսեցի՞ր, Լուքաս։ Հա, Լուքաս, ի՞նչ կը նշանակէ ժառանգ։ Կը նշանակէ, որ family, ընտանիքը, այո։ Զաւակներուն կը մնայ չուտուխները։ Ապրիս, բայց լաւ բացատրեցի։ Այո, ճիշդ ես։ Դու բայց լսեցի՞ր պատմութիւնը, մտիկ ըրի՞ր։ Այո։ Ի՞նչ էր նպատակը, ի՞նչ էր, ի՞նչ հասկցար այդ պատմութենէն, ի՞նչ պէտք է ընենք։ Ներենք, անառակ որդին ի՞նչ ըրաւ։ Որ տղան չի ծախսէ դրամները։ Ահա։ Առանց մտածելու։ Բայց ամենէն կարեւոր վերջավորութեան պէտք է գործած յանցանքին, մեղքին համար զղջանք, չէ՞։ Եւ ներողութիւն խնդրենք։ Այո, ապրիս, ինչ լաւ մտիկ ըրած ես, Լուքաս, ապրիս, իսկապէս։ Ապրիս, Լուքաս, յուսամ այսօր դուն կը յաղթես, չենք գիտեր։ Կը շահինք, այո։ Մերսի շատ։ Շնորհակալութիւն, ցտեսութիւն։ Ուրեմն, ընկերներ, ուրիշ հեռաձայն մը ունինք, բայց ընդհատուած էր, կը կրկնեմ թիւը՝ 7174 8651։ Միրէյ, դուն կը կարդաս, ո՞ւր է թուղթը։ Ո՞ւր է։ Հեռաձայնը շուտ, բարձր ձայնով, բարձր ձայնով։ 7174 86 51։ Ընկերներ, ի՞նչ կը նշանակէ ժառանգ։ Ժառանգ։ Ի՞նչ կը նշանակէ, կամ ժառանգութիւն, ի՞նչ կը նշանակէ։ Իմաստը ի՞նչ է այս բանի, որ քիչ առաջ պատմութեան ներողություն։ Ուրեմն, ընկերներ, ուրիշ հեռաձայն մը կարծեմ մեզի եկաւ, մէկ հատ նայինք։ Տեսնենք ով է։ Ալօ։ Ալօ։ Բարև։ Ո՞վ է մեզ հետ խօսողը։ Մարիա Ավետիքեան։ Ձայնասփիւռը քովէդ ցածցուր քիչ մը, որպէսզի լաւ լսենք քեզի։ Հեռաձայնէն մեզի ուղղակի լսէ։ Այո, Մարիա, ի՞նչ կը նշանակէ ժառանգ։ Մէկը միւսին բան մը տալ։ Այո, մէկը միւսին բան մը կը ձգէ, չէ՞։ Քիչ մը մօտ է, այո, մէկը միւսին բան մը կը ձգէ։ Եւ Մարիա, դուն ո՞ր դպրոցը կը յաճախես։ Ես Մանուկեան։ Եւ քանիերորդ դասարան ես։ Չորրորդ։ Չորրորդ։ Ամենասիրած դասդ ո՞ր դասն է։ Հայերէն։ Հայերէն։ Մեր այսօրուայ հիւրերը հոս են։ Ի՞նչ են անունները, գիտես։ Մեր այսօրուան հիւրերուն անունները ի՞նչ է։ Մէկ հատը կ'ըսեմ, մեզ միւս դուն պիտի գիտնաս։ Ոչ, ոչ, ոչ։ Ոչ, մեր քովը երկու հատ հիւր կայ։ Մէկ հատին անունը պիտի ըսեմ, միւսը դուն պիտի ըսես։ Միրէյ եւ Գայել։ Մէկ հատը Միրէյ է։ Միւսը։ Գայել։ Այո։ Ապրիս, ապրիս, այո։ Շատ ապրիս, Աննա, յուսով եմ դուն կը յաղթես այսօր։ Ցտեսութիւն։ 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 Ուրեմն, ընկերներ, մեր այսօրուան հարցումն էր, մեզի voice մը ձգած է Աննա Մարիան Միքայէլեան։ Ատը գրեցի Աննա։ Պատասխանը՝ տղան առանց մտածելու կը ծախէ իրենց դրամը։ Առանց մտածելու։ Առանց մտածելու, բայց Ես խնդացի։ Կարեւոր, ապրիս, ապրիս։ Ճիշդ էիք, այո, բայց մենք հարցուցինք ժառանգի մասին։ Գայել, դուք պատմութենէն ի՞նչ հասկցաք։ Հիմա որ պատմեցինք քիչ առաջ։ Որ մարդը առանց մտածելու ծախսեր է դրամը։ Այո։ Պզտիկ տղան, երկու եղբայր էին, պզտիկ եղբայրը առանց մտածելու գնաց ծախսեց դրամը, բայց վերջը ի՞նչ ըրաւ, ինչպէ՞ս տուն վերադարձաւ։ Ամէն աղտոտ բան։ Հա, բայց ինչպէ՞ս վերադարձաւ, ինչո՞ւ վերադարձաւ, ի՞նչ մտածեց, ուզեց ետ տուն երթալ պապային քով։ Որովհետեւ նեղութիւնը զգաց, ուր էր, ինչ կ'ուտէր կոր ան։ Այո, եւ զղջաց, չէ՞։ Ներգործութիւն զղջման ըսաւ, չէ՞, որ դուն գիտես։ Ես իմ հարցումը ունիմ Միրէյին, օր մը բան մը կայ, ըրիր եւ յետոյ ըսիր երանի չընէի, մեղուեցար։ Այո։ Ի՞նչ։ Ի՞նչ ըրած է։ Չուզեցի Գայելին տեսնել երգէ, չուզեցի անանկ։ Հա, չուզեցիր ո՞վ երգէ։ Զղջացիր որ Գայելը, ինչո՞ւ։ Շատ բարձր է իր երգը։ Լաւ, քիչ առաջ ինձ բան մը կը պատմէիր։ Շնիկը օր մը պիտի փախէր ձեռքէդ։ Ինչպէ՞ս բռնեցիր, ինչպէ՞ս կրցար հասնել։ Ա, ի՞նչ ըրիր։ Սակա, սակա։ Մօտեցիր, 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 այսպէս բարձր խօսիր։ Սակա, Ցատկեցիր։ Ցատկայ եւ լիճը բռնեցի։ Ցատկեցիր, այո։ Բայց չփախաւ։ Չփախաւ, կրցար շղթան բռնել։ Այո։ Ինքը ձեռքէդ փախաւ, առանց գիտնալու կամ։ Ոչ, մամաս բռներ էր, ձեռքս խանատ լիճը գնաց, քանի որ մենծ։ Ալո։ Hello. Ո՞վ է մեզի հետ խօսիգոր։ Կը խօսի։ Մայքն է։ Մայք, մականունդ ի՞նչ է։ Ավետիքեան։ Մայք Ավետիքեան։ Քանի՞ տարեկան ես, Մայք։ 7։ 7 տարեկան։ Իսկ Ձայնասփիւռը քիչ մը իջեցուր, որպէսզի քեզի լաւ լսենք։ Ի՞նչ։ Ձայնասփիւռը, ռադիոն քիչ մը ցածցուր, որ աւելի յստակ լսենք, քանի որ ձայնդ կարծես թէ անջրպետի մէջէն կու գայ։ Այո։ Մայք, պատասխանդ ի՞նչ է, ի՞նչ կը նշանակէ ժառանգ։ Ժառանգ կ'ըսէ մէկու մը միւսին բան մը տալ։ Մէկը միւսին բան մը կը ձգէ, չէ՞։ Այո։ Այո, շատ ապրիս, Մայք։ Ցտեսութիւն։ Քիչ ետք պիտի բացատրենք ճիշդ ինչպէս, այո, ինչ ըսել է ժառանգը։ Աւելի որպէս հասկանալի ըլլայ, ուրիշ հեռաձայն ունինք։ Ալո, Ալին։ Ալո։ Ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ։ Ալին, պատմութիւնը լսեցի՞ր, մտիկ ըրի՞ր։ Այո։ Եւ ի՞նչ է պատասխանդ, ի՞նչ կը նշանակէ ժառանգ բառը։ Իմաստը ի՞նչ է։ Մէկու մը կը դարձնես։ Համրան կը դարձնես։ Նա, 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 նա։ Ժառանգութիւնը մը նրացնես։ Ոչ, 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 ժառանգ։ Ժառանգ։ Ժառանգել, ի՞նչ է։ Ժառանգել։ Դրամ, հիւանդութիւն, ասանկ բան։ Լաւ, ուրեմն, պիտի հետեւիս մեր յայտագրին վերջաւորութեան, որ գիտնաս ճիշդ ժառանգ բառը ինչ է, այո։ Կ'ըլլա՞յ։ Ալին, ի՞նչ ըրիր այսօր։ Ի՞նչ ըրիր այսօր։ Սիւնի գացի։ Սիւնով խաղացի՞ք։ Սիւն կա՞ր։ Տակաւին հալած չէ։ Չի հալած։ Ցուրտ էր։ Վաու։ Շատ Վաղը պիտի գնաս դպրոց երթալ, թէ ոչ յոգնած է պիտի ըսես։ Ապրես, ապրես։ Ալին ի՞նչ էր մականունը։ Պոյաճեան։ Ապրես։ Շատ լաւ, Ալին։ Շնորհակալութիւն։ Յուսանք դուն կը շահիս։ Bye, ցտեսութիւն, bye ընենք, ցտեսութիւն։ Love you, Լուսիկ։ Ես ալ քեզի շատ-շատ, ցտեսութիւն, պաչիկ։ Մուա։ Ուրեմն, ընկերներ, ուրիշ պատասխան մըն ալ ունինք, լսենք։ Լեոնն է։ Ո՞վ է։ Եւ մեծ հայրիկ, այո։ Ժառանգ, այսինքն մէկը միւսին բան մը կը ձգէ կամ կու տայ։ Մօտեցաւ, մօտեցաւ, ապրիս, ապրիս, Լեոն։ Ճիշդ է, Լեոն Ղազար։ Ինչ է։ Ղազար, Ղազարեան։ Այո։ Ուրեմն, Պերճ Արաբեանն ալ պատասխանած է, ապրիս Պերճ, ճիշդ է։ Բայց պէտք է հեռաձայնէք հեռաձայնով, ոչ թէ գրէք մեզի։ Հեռաձայնով ձեր ձայնը կ'ուզենք լսել։ Ահա։ Արդեօք քանի՞ տարեկան է Պերճ Արաբեան։ Գայել, դուն քեզ ըսիր, որ Նարեկացի եւ Շահ-Ռուբէն կ'երգես, եւ վաղն ալ դպրոցը մեր պատարագատը պիտի երգես։ Ո՞ր մէկ երգը կը սիրես, Սիրտ Սուրբ Աստուած, չէ՞։ Մէկ հատ երգես, լսենք, ձայնդ լսենք, ինչ որ հեռաձայն ունենանք։ Յա, սկսենք, երեք, չորս։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ զօր, սուրբ եւ անմահ, գոհար, որ յարի, որ յարի մեռելոց ողորմեա, սուրբ Աստուած, սուրբ եւ զօր, սուրբ եւ անմահ, որ յարի մեռելոց։ Բայց մենք վաղ ինչ պիտի, որ խաչեցար պիտի, յա։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ զօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեր։ Ապրիս, ուրեմն դուն կը հետեւիս այս երգերուն, որպէսզի լաւ սորվիս, եւ գաս վաղան բանան երգես մեզի հետ, կ'ըլլա՞յ, կամաց կամաց կը սորվիս, կը վարժես։ Քիչ առաջ Գայելը մեզի ըսաւ, թէ ինքը կ'երգէ։ Ո՞ր երգչախումբէն կ'երգես։ Նարեկացի։ Նարեկացի երգչախումբէն։ Եւ ի՞նչ կը սորվիք, ի՞նչ տեսակի երգեր։ Եկեղեցի։ Եկեղեցական երգեր, օրինակ, այս երգը այնտեղ սորված էք։ Ուրիշ։ Հայր մերն ալ կ'երգէ։ Հայր մերը կ'երգենք։ Մէկ հատ երգէ Հայր մեր, տեսնեմ։ Աղօթենք Հայր մերը։ Սկսի, տեսնեմ։ Բարձր, համարձակ, համարձակ, այսպէս։ Ինչպէս դուն դպրոցը խօսելով, խօսելով, Եկոր, Միրէյ, դուն ալ Հայր մերը գիտես։ Անշուշտ գիտես։ Հապա։ Կամաց թաթիկդ, ապրիս։ Ձգէ, եղաւ ասանկ։ Յա, սկսիր, բարձրաձայնով։ Ինչ բան եղաւ։ Հայր մեր չէ, Հայր մեր։ Որ երկինս Բարձր, դուն ալ երգէ միասին, դուն ալ երգէ միասին։ Սուրբ եղիցի անուն քո։ Մօտեցի, մօտեցի։ Եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցի կամք քո, որպէս երկինս երկիր։ Զհաց մեր անապաս օր տուր մեզ այսօր, թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն։ Մեծարին, ինչո՞ւ այսպէս իմ ձայնս կը ծախրես։ Արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Այո, աղջիկ։ Մեծարին, ինչո՞ւ ձայնս կը ծախրես։ Ես իրենց տարիքին համապատասխան ուզեցի երգել։ Մեծարիկը փոքրիկներու պէս փոխած էր ձեր ձայնը, այսպէս երգեր եւ ինձի խնդացուց։ Որպէս համապատասխան ըլլայ, չէ՞։ Ընկերներ, ուրեմն, կարծեմ հեռաձայնները պիտի դադրեցնենք։ Արդէն աւարտի հասա՞ւ։ 10 վայրկեան ունենք, քիչ մը իրենց հետ փակենք, եւ ապա այսօրուան բախտաւորը ընտրենք։ Շարունակենք մենք։ Վաղը ժամը քանի՞ պատրաստ դպրոց հասնելու։ Վաղը ի՞նչ ունի, պատարագ կայ դպրոցը, ի՞նչ կայ։ Այո, ամէն երկուշաբթի պատարագի կը մաս, չէ՞, ի՞նչ կ'ընէք, ի՞նչ կ'ընէք, բացատրէ։ Կ'աղօթենք։ Այո։ Անշուշտ, վերջը պատարագ ունենք։ Վերջը դասարան կ'ելլէք, կը բարձրանաք։ Նո, հետո recess։ Recess ունի։ Սոսակ կայ, մեծարիկ։ Հա, պատարագէն recess։ Քիչ մը հանգիստ պէտք է ընեն։ Ոչ, պատարագէն վերջ պահ ունի, վերջը recess։ Այո։ Չէ՞։ Ինչպէս։ Լաւ, ես հիմա հարցում ունիմ։ Այո։ Բայց ինչ էր այդ, վնաս չունի, վնաս չունի։ Հարցում ունիմ, կրնայ ըլլալ մեծ հայրիկը չուզեր մտիկ ընել։ Ես չեմ լսեր, հիմա հոս չեմ, հոս չեմ, հոս չեմ։ Մեծ հայրիկին դպրոցը կը տեսնէ՞ք։ Տարիան։ Մեծ հայրիկին։ Նո։ Չէք տեսներ։ Զբօսանքին ալ։ Այո, ես կը տեսնեմ զբօսանքին քեզի։ Քեզի նստեր ես ան աթոռներուն վրան։ Աշակերտներուն վրայ կը պոռա՞յ։ Նո։ Ոչ։ Բարի այսինքն։ Մեծ հայրիկ, կ'ուզէի քեզի տեսնել իբր մեծ հայրիկս ինչպէս, այսպէս աշակերտներուն հետ կը վարուիս, ինչ կ'ընես, ինչ կ'ըսես։ Կ'արժէ օր մը գաս, այո։ Ես կը հրաւիրեմ քեզի, որ մեր վարժարանը գաս։ Ես իրենք թող ըսեն, ես կը բարկանամ։ Բարկանա՞ մեծ հայրիկը։ Ոչ։ Ուրեմն բոլորը քեզի շատ կը սիրեն։ Բա ես ալ բոլորին կը սիրեմ, անշուշտ։ Լաւ, դաս մը կա՞յ, որ չէք սիրեր դպրոցը, վնաս չունի, կը պատահի, չէ՞։ Արաբերէն։ Արաբերէն, արաբերէն, ոյ, բայց չէ՞ որ կը չարաչասիր, արաբերէնով երգ մը կայ, գիտես։ Արաբերէն, բայց արաբերէն միայն գիտեմ երգել։ Ի՞նչ է այդ երգը։ Երգը շատ գոց չեմ գիտեր։ Ի՞նչ է անունը երգին։ Անունին չեմ գիտեր երգը։ Ինչպէ՞ս է երգը։ Իր երգը չեմ գիտեր։ Եթէ երգը ինքը գիտէ, բայց բառերը չի գիտեր, անունն ալ չի գիտեր։ Լսեն էջ։ Բառերը։ Բառերը։ Երգին բառերը գիտես ինչ է։ Ինչպէ՞ս է երգը։ Կամ եղանակը մենք այդպես։ Հա, Ատունա տուֆուլի։ Հապա։ Երգեցիք։ Ատունա տուֆուլի։ Ատունա, ատունա, ատունա սելամ։ Մեծ հայրիկ։ Եւ այսօր պէտք է այդ երգը։ Մեծ հայրիկ, այո, յուսով եմ, որ միշտ խաղաղ երկնքի տակ կ'ապրիք, միշտ ուրախ կ'ըլլաք։ Ասանկ փոքրիկներուն ձայները կը լսէ։ Անոր համար ձայնդ այսպես փոքրիկ։ Այո, որպէս լսէ։ Ա, եղաւ ուրեմն։ Ընկերներ, մեծ հայրիկ, այսօր մեզի Գայէլը եւ Միրեյը պատմեցին, թէ իրենք ունին շնիկ մը։ Այո։ Դուք ձեր շնիկի մասին կրնաք ըսել, ինչ կը սիրէ ուտել, ինչ կ'ուտէ գրեթէ։ Ընկերներ, եթէ դուք շնիկներ ունիք, ինձի կոմենտի մէջ գրեցէք, ինչ է իրենց անունը ձեր շուներուն։ Կամ ինչ կ'ուտեն։ Կամ կատու։ Ես գիտեմ մարդիկ որ շուն ունին։ Այո, անունները գիտես։ Ռիտա Իշխան։ Ոչ, շունին անունը։ Ա, այո։ Ռիտա Իշխանի շունիկի անունը։ Շունիկին անունը Մաքս է։ Մաքս, ուրիշ ունիս ընկերուհի կամ ընկեր, որ շունիկ ունին։ Անջին եղբայրը։ Անջին եղբայրը, Քրիստը։ Քրիսը Բոզոյանը։ Ա, քիչ առաջ comment որ Այո, ի՞նչ է շինյանը։ Բզիկին, շնիկին, շնիկին անունը Բրաունի։ Բրաունի, Բրաունի, այո։ Աննա Մարիա Արամալիին պէս, չէ՞։ Բրաունի ինքն ալ դրած է։ Մեծ հայրիկ, դուն երբ փոքր էիր, կենդանի ունեցած ես։ Այո, ջուդիկ։ Ջուդիկ։ Այո, ջուդիկը շատ կը սիրէի։ Կը հոգայի՞ր։ Շատ, շատ։ Մեծ հայրիկ, ձեզի ընկերներ այս պատմութիւնը պիտի պատմեմ։ Ես պզտիկուց կենդանիները շատ սիրած եմ, որ մեծ հայրիկ գիտես, ամէն շաբաթ նոր կենդանի մը տուն կը բերէի։ Օր մը փաթիկ ուզեցի բերել, պզտիկ փաթիկ, պզտիկ այսպէս փաթիկ։ Եւ, այո, ջուր դրի, շատ չարուկ էի։ Ջուր դրի, որպէսզի փաթիկը մէջը լողայ, շատ ուրախ էր փաթիկը, շատ, շատ ուրախ էր։ Բայց ես ուզեցի իրեն լոգցնել։ Եւ այսպէս ջուր սկսայ թափել, բայց ինքը եղեր պէտք չէ այդպէս ընենք, որովհետեւ թէ բերուն տեղ եթէ շատ ջուր ըլլայ, հիւանդ կ'ըլլայ։ Այո։ Միւս օրը արթնցայ, որ այո, շատ տխրեցայ։ Շատ տխրեցայ, բայց անունը չեմ յիշեր ինչ դրած էի։ Օր մըն ալ համսթերը, արդէն համսթերին պատմութիւնը գիտես, որ make-up ըրին իմ պէս։ Make-up կ'ընէք, դուք ձեր շնիկը չլաւ, նեգատիվ բաներ։ Չընէք, գիտէք, ես օր մը համսթեր ունէի, ճերմակ էր գոյնը, make-up դրի իրեն, միւս օրը արթնցայ, որ այսպէս քնացած է։ Ամա, այսինքն սատկեր է։ Սատկած, այո։ Տեսա՞ք։ Որովհետեւ այդ, ասենք, պէտք չէ այդպիսի բաներ դնենք։ Դուք ալ ուշադրութիւն տուէք ձեր շնիկին, շոկոլա կերցնէք, տուրմ կերցնէք։ Լաւ չէ, կ'ըսեն, լաւ չէ։ Ոչ։ Կրնայ, այո։ Չեն մեռնիր, աչքը։ Կրնայ, չէ, աչքը։ Լաւ չէ։ Ուրեմն ատոր համար իմ աչքերս լաւ չեն տեսներ, ես շատ կ'ուտեմ տուրմ եւ անուշ։ Ընկերներ, գրեթէ մեզի համար ալ շաքարը լաւ չէ, մեծ հայրիկ։ Միայն իրենց համար չէ, մեզի համար ալ տուրմը, քինդերը, այդ քինդերները։ Շոկոլա լաւ չէ։ Այո։ Այո, այո, դուք մի ուտէք, ես կ'ուտեմ, ես կ'ուտեմ։ Այո, պէտք է, դուք մի ուտէք, դուք մի ուտէք։ Պէտք է ինչ ուտենք, բանջարեղէն, պտուղ, ապուր, չէ՞, այդպիսի ուտելիքներ պէտք է ուտենք։ Կաթ պիտի խմենք, թէյ պիտի խմենք, չէ՞։ Կաթիկը, կաթիկ շատ լաւ է։ Ես թէյ չեմ սիրեր։ Թան կը սիրենք։ Թան, թան լաւ է։ Թան ես կը սիրեմ։ Այո, շատ լաւ է։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, ընկերներ, հիմա այս անունները այսպէս, այսպէս, այսպէս։ Բայց նախքան Այո։ պէտք է ըսենք, թէ ինչ ըսել է։ Ա, ժառանգ, մեծ հայրիկ, ի՞նչ է բացատրությունը։ Ժառանգութիւն, այսինքն հարստութիւնը կը բաժնէ հայրը իր ունեցած ժառանգը, այսինքն ունեցած բոլոր կալուածները, եթէ դրամ է, տուն է, խանութ է, ինչ որ ունի, եթէ զաւակներ ունի, զաւակներուն համապատասխան կը բաժնուին, եւ այսպէսով կ'ըսենք մենք ժառանգութիւնը բաժնեց, ժառանգեց բոլորին, այսինքն ժառանգեց իրեն ձգեց, իրեն տուաւ իր հարստութիւնը իր զաւակներուն, բայց հաւասար ձեւով, հաւասար չափով կը բաժնուի զաւակներուն, անոր անունը կ'ըսենք մենք ժառանգ կամ ժառանգութիւն։ Այո։ Եղա՞ւ հստակ։ Մեծ հայրիկ, լաւ հարցում ունիմ, եթէ մէկը չուզեր իրենց բաժնել, այո, ժառանգը ձգել իրենց։ Ով հայրը չուզեր զաւակը ձգել։ Փաստաբանի կը դիմենք, Գայելին կ'երթանք, Գայելը կը լուծէ հարցը։ Չէ՞, այո։ Ուրեմն, բայց չի պատահիր, հայրերը այդպես չեն։ Չի պատահիր, չէ՞, վստահ, վստահ այդպես չեն։ Այո։ Լաւ, հիմա մենք թուղթ մը պիտի ընտրենք եւ մէկ հոգի անուն պիտի Այո, մէկ հոգի անուն։ Տեսնենք այսօր ով պիտի Որոշուեցէք, որ թուղթը կ'ուզէք։ Վստահ որ դուք չէք կրնար։ Անունը յայտնի է։ Ինչ անունը։ Շատ լաւ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն ձեզի մէկը, կամ երկուք միասին մէկ ձեռքով Մէկ, ասա, որոշեցէք որ մէկը, հա, որոշեցէք։ Միասին Զատեցէք որ մէկը։ Հալէ նայ։ Արդէն Լուսիկը խառնեց թուղթերը, բոլոր։ Հիմա դուք որոշեցէք, որ մէկ թուղթը կ'ուզէք, տեսնենք թէ ով է այսօրվա մեր բախտաւորը։ Երկու, երեք։ Ելլա։ Ես ալ որոշել եք արդէն։ Ո՞վ ելաւ։ Քրիստիանա Արամալի, անցեալ շաբաթ, անցեալ կիրակի օրուան հիւրին քոյրիկը։ Այո, այո։ Քրիստիանա Արամալի, շնորհաւոր ըլլայ, շնորհաւոր ըլլայ, այո, շնորհաւոր ըլլայ Քրիստիանա Արամալի, դուն շահեցար տոմս մը, որպէսզի երթաս Trialent Playground եւ խաղաս։ Եւ անշուշտ իրենք ալ շահեցան, դուք ալ շահեցաք։ Trialent պիտի երթան, իրենք ալ պիտի խաղան, հապա, կ'ուզէք։ Ահա։ Եվ որ կ'ուզէք կրնաք երթալ։ Մեծ հայրիկ, կրնաս երթալ։ Չես հրաւիրեր ինծի, կ'ըլլայ այսպէս։ Անշուշտ կը հրաւիրեմ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն շնորհաւոր ըլլայ Քրիստիանա Արամալի, դուն շահեցար տոմս մը, որպէսզի երթաս Trialent Playground եւ խաղաս, ինչպէս նաեւ Միրեյը եւ Գայելը մեր կողմէն դարձեալ տոմս մը պիտի ստանան, որպէսզի երթան եւ խաղան։ Տեսա՞ք, մոռցաւ մեծ հայրիկ ըսելով։ Միրեյ, Գայել։ Մեծ հայրիկ գիտես, հոն տեղը պզտիկներու է մեծ հայրիկ, բայց եթէ այդ փոքրիկներու ձայնը ընես, այո։ Լսենք։ Ուրեմն կրնանք քեզի տանիլ հիմա։ Ընկերներ, այսօր մեզի հետ էին Միրեյը եւ Գայելը Մխիթարեան։ Մեծ հայրիկ, վերջին խօսքդ ի՞նչ է։ Ես այսօր շնորհակալութիւն կը յայտնեմ բոլոր անոնց, որոնք մեզ կը դիտեն եւ կը լսեն, ինչպէս նաեւ ոչ միայն Լիբանանի մէջ, այլ արտերկրի մէջ բոլոր մեր հայ սփիւռքի բոլոր ժողովուրդը, անոնք, որոնք միշտ եղած են մեզ ունկնդիրներ, մանաւանդ մեր փոքրիկներու յայտագիրը, եւ ի մասնաւորի այսօր ես կ'ուզեմ ողջունել մեզի, որ կը հետեւի եւ կը դիտէ, ինչպէս որ ըսին մեր աղջիկները, հայր Մեսրոպը, եւ անշուշտ նաեւ կան մեզի, ասիկա քիչ մը անակնկալ կ'ըլլայ բոլորիդ համար, ինչպէս փոքրիկները մեզի անհամբեր կը սպասեն մտիկ ընել եւ դիտել, Գահալի տարեցներու տան մէջ, այսօր տարեցներ նստած մեզի կը հետեւին ամէն կիրակի, ամէն կիրակի կը հետեւին։ Գիտեմ, մեծ հայրիկ, ես որ ծերանոց կ'ելլէի, ինձ կ'ըսէին, որ միշտ կը հաւաքուին եւ կը լսեն։ Այո։ Մեր յայտագիրը շատ կը սիրեն։ Եւ ինձի ամէն անգամ քոմենթներ կու տան, կ'ըսեն, այս բանը սխալ խօսեցար, այսպէս եղաւ, կամ տարբեր ձեւ պէտք է ըլլայ։ Անուններով կրնա՞նք յիշել իրենց, ո՞վ է օրինակ, որու յատկապէս։ Չեմ ուզեր հիմա անունները ըսել, որպէսզի չմոռնանք մէկուն։ Չէ, ես ձեզի նախ արտօնութիւն խնդրեմ իրենցմէ, որով չեմ ուզեր իրենց անունները վիրաւորել։ Լաւ, բոլորին պաչիկներ պիտի ուղարկենք, չէ՞։ Բոլորը, բայց բոլորը, ամէնը նստած հիմա մեզի կը դիտեն։ Այո։ Պաչիկներ ձեզի։ Ընկերներ, շնորհակալ ենք, որ այսօր մեզի միացաք։ Յիշեցնեմ, այսօրուան բախտաւորն է Քրիստիանա Արամալի։ Շնորհաւոր ըլլայ, կրնաս նուէրդ Վանայ Ձայնէն ստանալ։ Ինձի ալ շնորհաւոր ըլլայ, ինձի ալ շնորհաւոր ըլլայ, որով ես ալ պիտի գամ ձեզի հետ։ Գայել եւ Միրեյ, մէկ, երկու, երեք պիտի ըսեմ, ցտեսութիւն պիտի ըսէք, պատրա՞ստ։ Մէկ, երկու, երեք։ Ցտեսութիւն։